Assalamualaikum nangka dalam sidang. Maulana kami najalong datang di tapati lokasi lapan wadah orang segala lapi ala takambang segala lampu ala menarang tidak langi-langi layla takambang. Ini aja mama ala pandai batinggang mana nama rubia sarato jajana mana tiangkan siri cara nodam pinang tambah lagi timbal kau daroko. Keandai pananti la sadang elok duduk la barapo makala basanto. Bisiko pinonton ala talabiaro baraso mananga bunyi nanelo. Sekolah kami kakumari sansai Kamaji adai kami tak pandai adai lalamo di sikorang pakai sabalum nagari babalai-balai tak pegang pangulu mati jo pagai. Sekolah kami kakumari rumika mengaji sara alemutawid sara Salalamo di sikorang pakai sabalum nagari ado bamusaji tak pegang imam bila nyakati.
dalam lubangnya rumpinya. Sebuahnya lagi naga dalam sidang mano sagalo alik na datang na dari jauh tamulah datang. Lambai pun bana ketampe sekarang untuk menyaksikan silawai dulang antaranya kami dan dua pasai itu pentinggalang jo Arjuna Mina. Kabasi lidah mano nang kancang kabadu suaro mano na lantang di malam kini di malam sekarang ko silawai kami dimisalkan orang. Ibarat balai kota padang panjang balai ngerami pagi jo patang ba ibarat bendi jo koreta loyang nyampang ko ado urang na menumpang dia kapai dia kapulang nak babendi rancak nak bakudo gadang kusianya nak mata larinya nak kancang. Tapi nda Arjuna Minang untungnya malang Bendi nyuburu kudo patah pinggang lari mana kudo penyakit jumbalang yo baik itu nalata tompa di malam na sekarang yo
Sagalo dan ado Asani onyo itu neyakan binaso Leyakan binaso Laherusa semonyo onan latida rusa anasawatu sajo Laya itu nyosa itu henan naso Siapa lari ke sana Narakolai balindo dengan samparono lari Kasar sama tolar natara antaro ladena lalo jojago Sawakatu ladanyulalo Ala siapo ladena jago Sawakatu ladanyulupo Ala siapo nanatalupo Aladerwahani nakolalo Siapo nanajago ay rohani kolupo nanasiapo nanatalupo Layapi ko pada makamano painyo Nasaka ambiala timba Ambiala jamin nilai cubola pandai Macaramin Aduh bayang-bayang keadaan ini Nanyo kalau ditimba Ambiala danyo sakit Iyo kaji nanataranta Nasabita Adekatigo ujunam Si ojanam Adeka ambe bilangan Saran jaramin Kalau dipaham Ayan kerajina Orang namukan Aku buah nanakasati bodi insan Dalam caraminnya Kalau di kanan Bayang-bayang tadi di sana beredar Tibon di insan Kamalah jadi nyawa Tiba di Tuhan kan menjadi asma Bayang tadi Kalau disebut Iya ujuna masih Bayang ujung Sifat anak kasabatali bakacu Kerana ujung am kamalanya disifat Kamanya dirosin tiba di umat Rusia kanyawa Membali alamat Hati-hati banale oi siapa Kau indah kaingin Jalan kaguru lai sampai dapat Kaji jalannya saratu kafian Jangan kita butuh takili Anjene butuh di hati bukan di mata Hanya lagi lelele sana lama tu sahaja Anjene tapi lanyolangi tanam basuh Inilah nasaka handala pikir Oh pandang mari Ala supaya ndamahi supaya basisi Adalah batin jolahi pandang lalu Kalana di dalam hai Eka dalam luka Lari mahili tapi nyolu Kata hilang dehai tapi nyolu Hilang dehai Yohan pandanglah Hanyo pahanyo kaki to pajilah kasalan Kalani kato sapata Alasain bau sudah nyawa pulang Mulai dalam kulima Dalam kulima La ilaha illallah bertamu Tuhan di surga jannah Soal pengajian Sakian lah sudah sekian anak ulu
yo kasap langkanan jo Malboro Atau nan sadang basike-sike mamakai iyo tuminya tanjo walau sanang makai jilbab Walau mama santu kacomato atau nasadang mau tawata Jalon iyola namin tuwo baik nasadang nanadilapaw sadang maminum kopi bagulo Biarlah minum yo kopi ginseng walau minum tu cappuccino walau minum nanan te talu te sarku ado pulo Atau yo sadang yo main remi walau main batu domino walau nasana membeli rokok Ditambahi yo jo gulo-gulo walau nasadang makan sate walau makan si gado-gado Atau nan sadang makan lotek walau makan ladenyo bakso Anasa sunananya itu Agak sunu giro yo malah tibo ada nama alum masih lawan Nana dini mulai juwa gae datang batu ke dan tua pakailah sebo Gae manang hasil lawa idolang na mudo nak mencari jodoh kalau lah dapat nananya jodoh barale gatang sasudah ikut Jangan naniola dilewatkan acara iyo serupo iko nama sini lawa idula Adalah awala de agamo Antaruna ti arajuna bidang joto pansinggalang bulih balago Iko nantukala nasi lewat juara dunia kaduonyo kalau nanti body main bola Perancis melawan Kolosianya Kotibo iyola di petinju holi filme lawan la mekti sonyo kalau tiba di film kartun Ipin dan Upinan bota-botaan kapalonyo Atau nanunong la josi dudung le bapak so malaman jale polo kalau nanti bonan di sinetron ikonan wali songo Ibarat iyo si jaka tingkir jo jaka kledek inyo balago kadang si jaka tarup jaka umbara dan kian santang menyelep